Let's take our seat. Thank you very much. Let me invite Reverend MacDonald Kanawati, Moderator Emeritus, CCAP Blantyre Synod, for an opening prayer. Thank you, Your Excellency. Mulungu osakwiya msanga amene mmatikonda ndi chikondi chanu chosatha ndipo mumatiyandikiza ife chifupi nanu kuti tiphunzire kuchita bwino pamaso panu ndi pamaso pa anthu anzathu. Tikupemphani lero lino kuti mudalitse msonkhano uno ndi cholinga chake. Dalitsani mtumiki wanu President wathu Dr. Razarus Chakwela, pamodzi ndi Vice President Dr. Michael Usi, ndi onse othandizana nawo kutsogolera dziko lino la Malawi. Odalitsika inu Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu, amene muli ndi mphamvu yakudalitsa, mphamvu yakupatula ndi mphamvu yakuyeretsa. Tikupemphani mawa uno kuti mudalitse malo ano Adomas College of Education, pamodzi ndi Nalikule College of Education, pamodzi ndi ophunzira onse, aphunzitsi onse ndi ena ogwira ntchito, kuti azichita chifuniro chanu ndi kusogozedwa nthawi zonse ndi Mzimu wanu woyera. Ndipo mwapadera Ambuye Mulungu wathu timvereni mozichepetsa pamene tili kutukulira kwa inu malo onse awiriwa kuti apatulidwe lero lino mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera, Mulungu mmodzi ku nthawi zonse, ndi kuti mulole kuti ntchito zonse zogwirika malo amenewa zikapindulire mtundu wonse wa Malawi. And may students who study at these places, dear God, be given the wisdom from you, God. We ask you, Father, to protect and bless the staff and workers of both institutions. Let them teach, let them learn, let them demonstrate ways that will save, ways that will inspire, ways that will equip and bring joy to all they save wherever they go. Know that places like these did not just happen. You give a dream to leaders. You give wisdom to engineers and architects, and give skilled men and women knowledge to put things in a better place for us to live, and even for our children's children. We pray this through Christ, who is our Lord and Savior. And may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God the Father, and the blessing of the Holy Spirit abide with each one of you, both now and forever. Amen.
Thank you very much. That was an opening prayer being offered by Reverend MacDonald Kadawati, who is the moderator emeritus CCAP Blantyre Synod. Your Excellency, Dr. Razarus Chakwela, President of the Republic of Malawi. Your Excellency, Madam Monica Chakwela, First Lady of the Republic of Malawi. Your Honor, Dr. Michael Bizwigusi, Vice President of the Republic of Malawi. Honorable Madalitso Kambaua Wirima, MP, Minister of Education. All the Cabinet and Deputy Cabinet Ministers here present. Dr. Nancy Zomwe, Ambassador of the Republic of Zimbabwe to Malawi and Dean of the Diplomatic Corps. Your Excellency, Mr. Yoichi Oya, Ambassador of Japan to Malawi and all members of the Diplomatic Corps here present. Ms. Anapitila, Principal Secretary for Monitoring and Evaluation, Office of the President and Cabinet and all the government officials here present. Honorable Branat Skaisi, MP, Chairperson of the Parliamentary Committee for Education, Science and Technology. Dr. Archangel Ntipe Yambeni, Principal of Domasi College of Education. Dr. Elizabeth Meke, Principal of Nalikule College of Education. All the principals of public colleges here present. All the academic and non-academic staff of the public colleges here present. Paramount Chiefs Kawinga and Kaduya. All the leaders, partners and representatives of the Tonse Alliance here present. Honorable Foster Dandama, Regional Region, and all the regional Councillor Busta Chira, Chairperson of the Zomba District Council and all councillors here present. Honorable Grace Kwenveta, Member of Parliament for Zomba Malosa constituency and all members of Parliament here present. Senior Chief Malemia and all the traditional leaders here present. Reverend MacDonald Kadawati, Moderator Emeritus of the CCAP Blantyre Synod. The officiating clergy and all the religious leaders here present. All the representatives of students of Domasi and Nalikule colleges here present. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, good afternoon. A warm welcome to you all here at the Domasi College of Education here in Zomba. It is an honor and privilege to stand before you today as we gather to celebrate and reflect upon the significant milestone and continued collaboration in the field of education between Malawi and Japan. The official handover of Domasi, new infrastructure and Nalikule College of Education. Your Excellency, we are here to acknowledge the profound impact of Domasi College of Education and Nalikule College of Education, two finest institutions dedicated to training secondary school teachers in Malawi. Your Excellency, Domasi College of Education was established in 1993 and has been a beacon of excellency, offering bachelor's degrees in secondary teacher education across various disciplines. With the partnership with the people of Japan through JICA, it's been instrumental in the growth and development of Domasi College of Education. Since 2003, Your Excellency, the infrastructural support provided by JICA include the construction of gymnasiums, secondary school, female hostels, and teachers' houses. And this can also be appreciated and greatly enhance the campus facility. Similarly, we are talking of Nalikule College of Education, which was established in 2016 with the generous support
from JICA. It has been essential, of course, in addressing the shortage of science teachers in the country in our secondary schools. Narikule College continues to strengthen the teaching of science and mathematics in Malawi. So today, Your Excellency, is a happy day. Olemekezeka President, tikulandireni kumwambo umene mukukhazikitsa komanso kupereka sukulu zofunikira kwambiri mdziko muno kunkhani za maphunziro imeneyi ndi domasi komanso nalikule imatiphunzitsira aphunzitsi athu amene amakhala akupita mu secondary school zathu mdziko muno ndi thandizo lochoka mdziko lija la Japan akhala ali nafe kwa zakazaka kutithandiza mu zitukuko zosiyanasiyana ndipo lero tikukamba nkhani yokhudzana ndi maphunziro kuti maphunziro ndofunikira kwambiri tikayang'ana pa masomphenya amene tili nawo ngati dziko amchaka cha 2063 sangatheke ngati anthu sakulandira maphunziro okwanira ochokeranso kwa anthu amene aphunzitsidwa mwa ukadaulo. Olemekezeka President Rosso ndi tsiku lapamwamba chifukwa mwayendera magawo angapo tinakuonani kuti munapita ku msika uja wa Zomba, munapitanso kukayendera chitukuko china cha bwalo la zamasewero la Zomba, kenaka munapita ku chipatala cha Domasi. Zonsezi ntchito zomwe zikuchitika pansi pa utsogoleri wanu. Olemekezeka President, chifukwa chake tikunena kuti lero ndi tsiku lopambana komanso la chisangalalo. While we are in the spirit of celebration, Your Excellency, let me invite Domasi and Nalikule colleges. This is a joint choir. Joint choir, they are giving us 2 songs. A big hand, ladies and gentlemen, as I invite Domasi and Nalikule joint choir. Choir imene ikubwera kuno kutsogolo. Tiyeni tiyambe zikomo kwambiri. Ndiyabonga chabwino tipatsireni zikomo kwambiri.
dziko la Malawi lagona pokweza maphunziro. Tiyeni tigwirane tumanja potukula tumalawi. Chitukuko ndi moyo wabwino zizateka dziko la Malawi pamene tigwirana manja potukula maphunziro. Tsogolo la dziko la Malawi lagona pokweza maphunziro. Tiyeni tigwirane tumanja potukula tumalawi. Tsogolo la dziko la Malawi lagona pokweza maphunziro. Tiyeni tigwirane tumanja potukula tumalawi. We can do better. We can do better for our Domasi and Ndalikule Colleges of Education. It's a joint choir. They were giving us 2 songs. Celebration for today. Thank you very much, Your Excellency. Next on the program is a statement. The statement that is coming from Dr. Archangel Ntipe Yambeni, who is the principal for Domasi College of Education. Pa program over amina kubwera tsopano kudzatiyankhula ndi ya principal a Domasi College of Education. Iwowa ndi Dr. Archangel Ntipe Yambeni. Zikomo kwambiri, President. Thank you. Your Excellency, Dr. Razarus Chakwela, President of the Republic of Malawi, Your Excellency, Madam Monica Chakwela, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor, Dr. Michael Biswick Usi, the Vice President of the Republic of Malawi, Honorable Madalitso Kambaoa Wilima MP, Minister of Education and all ministers and deputy ministers present here, Your Excellency Mr. Youchi Oya, Ambassador of Japan to Malawi, JIGA representative and other development partners present here, Your Excellency, allow me to say, and all protocols observed because of time, ladies and gentlemen, good afternoon. Your Excellency, on behalf of the management staff and students of Domasi and Naligule Colleges of Education, and indeed on my own behalf, I feel greatly honored to welcome you to this auspicious occasion where the people and government of Japan are officially handing over Naligule College of Education a new infrastructure that they have constructed at Domasi College of Education. Your Excellency, your presence at this function speaks volumes about your commitment and support to education activities and development, not only in institutions of higher learning, but also in the entire education sector in the country. Your Excellency, Domasi and Naligule Colleges of Education are specialized in secondary school teacher training, and they offer programs using both face-to-face and open distance and in e-learning modes. Currently,
The colleges offer bachelors of education in secondary programs in science, language, and social sciences. In terms of establishment, Your Excellency, Domas College of Education was established in 1993, and Nalikule was established in 2016. Your Excellency, the two colleges have always strived to meet government's education development agenda and focuses on access and equity, quality and relevance, governance and management, which are the three key pillars of the National Education Sector Investment Plan. The vision of Domas College of Education is to become a center of excellence in teacher education and continuing development, professional development. While Nalikule is the vision for Nalikule College of Education to be a center of excellence in teaching, research, and innovation. Your Excellency, the vision for each of the colleges align well with both global and national agenda, educational development, and frameworks. For example, in response to Sustainable Goal number 4, which advocates for the provision of quality education and lifelong learning, the two colleges are upgrading teachers from diploma in education to degree in secondary education through mature entry programs, thereby promoting lifelong learning. Your Excellency, the programs which are offered in the colleges have been designed to meet the aspiration of the nation by, among other things, producing human capital with skills relevant for the creation of vibrant economy. This is in tandem with enabler number 4 of the Malawi 2063, which advocates for human capital development. The two colleges are producing globally competitive and highly motivated human resources that will ably contribute towards the socio-economic development of the country. Your Excellency, the two colleges would like to thank the people of Japan through the Japanese International Cooperation Agency for the infrastructure development being handed over today. Nalikule College of Education was constructed with the purpose of strengthening the teaching of and learning of science and mathematics, considering the shortage of mathematics and science teachers in secondary schools. The infrastructure at Nalikule College of Education includes 4 administration blocks, 13 classrooms, 3 lecture theaters, 13 lecturer offices, a multipurpose hall, a library, 6 laboratories for science subjects, 2 ICT laboratories, hostels with 768 bed space and 27 staff houses. For Domas College of Education, Your Excellency, the support from JICA dates back to 2003 with the introduction of an in-service training called Strengthening Mathematics and Science in Secondary Education known as SEMASE. I'm pleased today, Excellency, to report that SEMASE has been, as an INSET, has been operationalized by Minister of Education as a national INSET in science and mathematics, and it is housed in the Department of Teacher Education and Development. Regarding previous infrastructure support, Japanese International Cooperation Agency constructed a gymnasium, a complete secondary school, 120 bed spaces for female hostels, and 13 teacher houses, and a demonstration secondary school which were handed over to the college in 2006. Above this today, Your Excellency, Domas College of Education is enjoying the modern and magnificent infrastructure which you have just toured, resulting from the project funded by JICA. The infrastructure includes an office complex of 24 offices, 6 modern laboratories, 2 each for biology, chemistry, and physics, 2 lecture theaters with a capacity of 150 seating capacity each, 3 lecture rooms with a capacity of 40 seating students each, a befitting special needs education resource room, a computer ICT lab, as well as a library and female hostels.
The establishment of Naligule College of Education, Your Excellency, and the expansion of Domas College of Education have made the two colleges to be responsive to issues of increasing access and equity to teacher education as advocated by the National Education Sector Investment Plan NESP 2020 to 2030. Your Excellency, through the expansion, the colleges have realigned themselves to the demand for increasing output for qualified secondary school teachers in response to the construction of the 250 secondary schools and proliferation of private secondary schools in the country. As a result of this expansion, the two colleges have, for example, this year increased their enrollment for Domas College of Education by 26% and for Nagule College of Education by 22%. Your Excellency, I would like to wind up by commending your government through the Ministry of Education for the support it renders to the two colleges. The colleges appreciate the government for the contribution made for the implementation of our programs and activities within the two colleges. The stable funding, Your Excellency, has led to the smooth running of the colleges and have made our work and that of my sister, Principal of Naligule, Dr. Elizabeth Nameke, enjoyable and easy. I would like to thank Your Excellency for visiting Domas College of Education, and may God bless you, and may God bless Mother Malawi. Thank you. Zikomo kwambiri umenewo unali kuyankhula kwa principal a Domas College of Education. Iwowa amapereka chithunzithunzi cha ulendo umene unalipo kuti tifike pano, maka ubalenso umene ulipo pakati pa dziko la Malawi komanso dziko la Japan, kuti takhala tili nawo pakufikira tsiku la lero mazitsegulidwa zitukuko zingapo zimene zatchulidwa, kukambidwa nkhani ya sukulu ziwiri zimenezi Domas komanso Nalikule, palinso nyumba za aphunzitsi, pakukambidwa za library, pakambidwanso za malaboratory pamenepo. Zonsezo ndithu ndi zimene zachitika pa ulendo umenewu umene wachitika ndi thandizo limeneli la boma komanso boma limeneli la Japan. Tathokoza zikomo kwambiri. As we continue to celebrate this day, Your Excellency, the milestone in our education sector and also the partnership that we have with the people of Japan, next on the program is a statement that is coming from the Japanese ambassador to Malawi, His Excellency Mr. Yoichi Oya, coming to give his statement, and thereafter we are going to have a performance by Chinganingani and Gelingandi. Pamene mulipo muta kumakonzeka Chinganingani ndi Gelingandi. Zikomo kwambiri. Your Excellency, Dr. Razarus Chakwela, President of the Republic of Malawi, Your Excellency, Madam Monica Chakwela, First Lady of the Republic of Malawi, Right Honorable Dr. Michael Lucy, Vice President of the Republic of Malawi, Honorable Madaritso Wilma, MP, Minister of Education, all Cabinet Ministers here present, Mr. Mangani Katundu, Principal Secretary for Higher Education, Ministry of Education, Dr. Arkangelo Yambeni, Principal of Domas College of Education, Dr. Elizabeth Meke, Principal of Nalikure College of Education, Mr. Kazuhiro Tambara, Chief Representative, JICA Malawi Office,
all government officials here present, members of the press, ladies and gentlemen, all protocols observed. Good afternoon. I'm greatly honored to be here today to celebrate the inauguration of Domashi College of Education and Narikure College of Education in the presence of Your Excellency, Dr. Razarus Chakwela, State President of the Republic of Malawi. Thank you for your kind presence, Your Excellency. I'd like to thank the Ministry of Education for organizing this event and including the Narikure handover. The construction of Narikure was completed way back, but due to constraints on the college side to complete its part and various unforeseen circumstances, the handover was not done despite numerous efforts to do so. Your Excellency, Domashi College of Education is one of the landmark projects of Malawi. This project sought to expand and upgrade the college through constructing new facilities such as lecture hall, laboratories, library, and a dormitory, as well as providing necessary equipment. To this end, Japan decided to provide a grant amounting about 20 billion kwachas. As the Narikure College of Education, Japan and Malawi signed an exchange note in 2013, and Japan committed to provide a grant amounting to about 10 billion kwachas to facilitate the construction of the new college. Your Excellency, I strongly believe that education is a key for human dignity. As such, Japan has steadily promoted human-centered cooperation. Japan will continuously support Malawi's effort to achieve SDGs through quality growth and investment in people. These two projects are a good example of our determinations. Your Excellency, allow me to elaborate a Malawian story that of William Kamkwamba, which is well known in Japan. His life was transformed by a book he encountered in the school library. He got inspired such that at the age of 14, he built an electricity-producing windmill from scraps and spare parts. In his biography, William expressed his great appreciation to his teachers. Hence, education is a weapon to overcome difficulties and poverty. Your Excellency, Malawi is a country with great potential. More than half of the population is under the age of 18, who will be a future driving force of economic development. In order to promote economic growth and create a society in which Malawi's youth can prosper and play an active role, Japan will spare no effort to cooperate for the empowerment of these future leaders. Japan and Malawi, as a peaceful nations, would like to work hand in hand together for economic development, peace, and stability. The Domashi and Narikure project are therefore not only symbolic of the bilateral cooperation,
between Japan and Malawi, but also demonstrate our commitment to promoting quality education as a tool for developing the capacity of the youth of this country. Your Excellency, to conclude my remarks, I'd like to quote the word of Mr. Tony Blair, former Prime Minister of the United Kingdom. During his tenure, he was asked what the 3 priority areas for the government are. And he said, first, education. Second, education. Third, education. I believe this is the same theory that Japan utilized to rebuild from the devastations after the World War II. I strongly believe that this can also be applied to Malawi. Pomaliza, penny penny. Chonde, kumbukirani. Tikuti, choyamba, mapunziro. Chachiwiri, mapunziro. Chachitatu, mapunziro. Thank you very much for your attention. Tikomo Kwambiri. Timbe somanja ino. Tathokoza kwambiri. Sindifuna sokuti ndimasulire kwambiri fwa masulira kale. Anena kuti choyamba ndi maphunziro. Ndipo chachiwirinso ndi maphunziro. Ndipo chachitatu ndi maphunziro. Uthenga wawo unali pamene. Zikomo kwambiri tathokoza olemekezeka president kupitirira ndi program iyi. Padakali pano ndikuita na Giring'ande ndi Ching'aning'ane iwowa kuti atisangalatse kumasana kuno. Eya. Agiring'ande. Ine ya Ching'aning'ane. Eya. Leo tilipano. Tilipano inu kungomva kudala kuti lero kuli a president. Ndiye. Eya. Bambo. Eya. Ndiye mwati kungomva kuti chani? Kungomva kuti kuli a president. Eya. Ndiye vice yawo. Eya. Inu ndawi yomwe kuvala blouse yakazanu kumabwino. Kuvala blouse chichani? Chichani. Kodi tuchimakhala chachikazi ngati wavala ni mkaziyo? Akavala mamuna. Ndi chachimuna tu. Bambo. Eya. Panopa tili ndi a president. Chiliso ndiye vice president. Asanafike malo ano. Ayendatu malo awiri atatu. Anakafika ku stadium. Eya. Kuyendera chitukuko. Sasiposi. Komanso anakafika ku chipatala. Eya. Kuyendera chitukuko. Saherethe. Anakafika so kunsika. Kumene a president. Agulako karoti. Chonde a president. Amene ituti mutapira natu. Ndipo ine bwana president nimangodandaula. Kuti. Abale inu akangoima pa mabonzo. Eya. Palibepo changa. Bambo. Eya. Ya president makunyadirani. Chikunyadire Inu ndi nzatu. Ndi anzatu. Inu ndi gatitili ndi nzatu ndi inu. Yes. Akakhala vice president. Brother in Africa. Yes. Brother leader. Eya. Ngani ya ikulu imene takumanirana siku la lero. Bambo tikambe. Yes. Kunena kuti
tili ni maso mphenya Yes. Malawi 2063 ngati dziko Aha. kuti tiyenda bwanji tiyenda nalo bwanji mmene mumuliza mbirimbiri zimene zikuyenera kuzichitike mchifukwa cha a president Yes. lero anayendera zitukuko zingapo mzomba muno aha choyambirira anapita ku stadium yes chifukwa mkatikati mwa masomphenya Malawi 2063 ya muliso za sports za siposi komanso anapita ku chipatala chimene akumanga Ehe. zonse zito akupanga ndi iwowa yes mkatikati mwa masomphenya Malawi 2063 ya muliso nkhani ya za umoyo lero tili panopa sitingakambeza umoyo ya sitingakambeza sports popanda nkhani ya maphunziro ayi maphunziro ndiye number 1 number 1 kuti sports yo iteke ya kuti zachipatalazo ziteke Yes. choyambirira ndi chani ndi maphunziro ndiye kumene kumasulidwa ya anthu amene amaphunzitsa ana ku secondary school ya ndikuti ndi kuno kudomasi komanso ya kunali kule a president tikuthokozeni tikunyadireni chifukwa cha ubale umene muli nawo wabwino ndi anzathu aku Japan ubwino tiwakucheza bwino ndi anthu ndi umene uwu lero atithandiza ya chitukuko chooneka ni maso ndiye tione kunalikuleko kunalikula amanga chilichonse Yes. sitingafotokoze chifukwa cha nthawi yes koma apo chibuilding cha makono icho aponso chibuilding cha makono ya oti wolo kulowamo even a principal akumasokonekera motoka amene akungoziziwa amene akumaziwa kuti nyumba itiyendemo chonchi ndi mabilidala amene anamangawo a president tikuthokoza yes ndiye tipembenso chonde tipembenso aini ache apano amene tikutenga chinthuchi watu wa Japani ajaikawa ya sikuti iwowa ndalamaso anazo chochita ayi koma akuona kuti maphunziro ndotani ndiwofunikira chifukwa chache atithandiza ndiye tikuthokozeniso abale athu aku Japan yes mumalankhula chichewapo mpano tinakumvani munanena koyamba kachiwiri kachitatu mukatithokozerenso ku Japan ndiponso nafe tichiyankhule congratulations to you ndiye kuti chani zikomo kwambiri tathokoza ndiye tikupempheni anthu apano amene tachilandira a principal ndi anthu wanu chonde tiye tisamaleni osati a president akabwera mwezi wa mmawa kupeza mausi palibepo ya kompyuta ayi kubwera mwezi wiki ya mmawa kupeza kuti masoketi palibe tiye tisamaleni tisamale zinthu ndi zathu izi komanso tipemphe makolo kunena kuti pano tikulimbikisana nkhani ya maphunziro ndiofunikira ifenso m'manyumba mutiyeni tiyawuze ana athu kuti chonde maphunziro ndiofunikira timayambisanso ndife makolo kwalepheresa ana wa maphunziro kupezeka kuti mwana wangomera bere kumati ayiwe wakula ngati ukuna kuti wakula osakapeza banja bwanji kuyiwala kunena kuti berero sikuti lalakwisa kumena pa mtima lamera pachani pamalo pache ikanakhala lamera berero sirinalakwise lamera pachani pamalo pache ikanakhala lamera mmutu tikanamusakasaka wachikwanja ali chosepo mnyamata kungomera ndevu nyamata mwakula katanini mwakula pitani mukakwatire munaonapo inu ndevu zikugula thumba la chimanga malingana ndi nthawi tingoti zikomo kwambiri Another big hand, ladies and gentlemen. Thank you very much, Singalingani and Giringandi, appreciating the development that we have and also emphasizing on the need to take care of the infrastructure. Thank you so much, Your Excellency. Next on the program, Your Excellency, as we are still in the celebratory mood, let me invite Honorable Madalitso Kambaua Wiri, my MP, Minister of Education, for her statement, and thereafter she's also doing the honors of inviting you, Your Excellency, to address us. Thank you very much, Your Excellency. Thank you. Your Excellency, the President of the Republic of Malawi, Dr. Razarus McCarthy Chakwela, Your Excellency, Madam Monica Chakwela, First Lady of the Republic of Malawi,
the Vice President of the Republic of Malawi, Right Honorable Dr. Michael Biswick Usi. Your Excellency, Mr. Yauchi Oya, Ambassador of Japan to Malawi, and the JICA representative and other development partners here present. Honorable Nansem Doko, MP, Deputy Minister of Education, and all cabinet ministers and deputy ministers here present. Dr. Mangani Katundu, Secretary for Education, and all principal secretaries and government officials here present. Dr. Akengo Yambeni, Principal Domasi College of Education, Dr. Elizabeth Meki, Principal of Nalikule College of Education, members of staff and students of Domasi and Nalikule College of Education, the Vice Chancellor of the University of Malawi, and representatives of various higher education institutions and regulatory bodies here present. Allow me, Your Excellency, to stand on the protocols that were said earlier. I wish I could say my speech with so much comic and humor as Chinganingani and company did. Unfortunately, I don't have those skills. Good afternoon, mwaswera bwanji nonse. Tsiku lopambana kwambiri la lero. It is a great honor and privilege for me to stand before you today, Your Excellency, at this momentous occasion when Nalikule College of Education and the new infrastructure at Domasi College of Education, which has been constructed with support from the people and government of Japan through the Japanese International Cooperation Agency, JICA, are being handed over to you, Your Excellency, and the people of Malawi. My humble duty this morning, Your Excellency, is to request you to address the audience. However, before I do that, allow me to make a few remarks. Your Excellency, education is a cornerstone for our nation to realize its aspirations, and this has been ably alluded before I spoke. It is through quality education that we can realize the Malawi we all desire. A Malawi that is prosperous, inclusive, and sustainable. Thus, by constructing Nalikule College of Education and expanding the infrastructure at Domasi College of Education, we are taking significant strides towards realizing the Malawi we want. Malawi okomela tonse akozo kuteka. You may wish to know, Your Excellency, that these two institutions have played and continue to play a crucial role in producing teachers who will nurture the next generation of leaders, innovators, and professionals. Through the colleges, the Ministry of Education is realizing its vision, which is to equip students with knowledge, skills, and values necessary to be self-reliant and to contribute meaningfully to national development. Your Excellency, Sir, Domasi and Nalikule Colleges of Education are key players in the production of secondary school teachers in the country. Having been there for some time, Domasi College of Education has produced a lot of secondary school teachers such that we can hardly find a secondary school in this country without an alumnus of this esteemed college. Over the years, Domasi College of Education could not realize its full potential due to lack of modern infrastructure, since it inherited facilities that were meant for primary school teacher training. And today, thanks to the government and support from the people and government of Japan, we are receiving new infrastructure from our true partners, our true friends, JICA. Similarly, Your Excellency, the construction of Nalikule College of Education is another milestone in our educational journey. This new institution, over the years of its existence, has expanded and will continue
to expand our capacity to train more secondary school teachers and address the growing demand for education in Malawi. The benefits of the infrastructure that the Japanese International Cooperation Agency is handing over today are immense. Among other things, it will go a long way in uplifting the face of the college. It will increase access to secondary teacher education and will enhance the quality of education in the country. Over and above this, the infrastructure, Excellency Sir, will provide a conducive learning environment and will enhance the overall academic experience for both students and staff. Above all, the infrastructure will contribute to our broader national goals by producing well-trained teachers who are essential for achieving the Malawi 2063 that Malawi we all desire. Your Excellency, the demand for higher education in Malawi is rapidly increasing. Every year, thousands of secondary school graduates seek access to higher education. However, our public universities and colleges have historically faced limitations with regard to infrastructure necessary for the increased access. It is pleasing to note, Your Excellency, Sir, that under your leadership, government is making remarkable strides to address these challenges. For example, there have been substantial investments in modern infrastructure across our public education institutions, such that Domasi and Nalikule colleges of education are prime examples of those efforts. Modern infrastructure is also being built, Excellency, at UNIMA, at Mubas, at Luwana, at Mzuni, Kuhes, and MAST. Such massive infrastructure development is a source of hope that very soon Malawi will have a well-supported, higher quality education system. Kuti mwina maphunziro athu abwereranso kumphamvu yakaleja skulu yakamuzo. At this juncture, may I take this opportunity, Your Excellency, Sir, to thank the government and the people of Japan for their untiring support to the education sector in this country. In Japanese, they say arigato. When you say thank you, it's arigato. I had to teach my brother, Their Excellency, how to say those words that he used in Chichewa, and he also taught me how to say arigato. Their gesture attests to the saying that a friend in need is a friend indeed. May I urge staff and students of the two colleges and the surrounding communities to look after the infrastructure well for posterity's sake. Your Excellency, Sir, with these few remarks, it is now my singular honor to invite you, Your Excellency, to address the gathering. Excellency, Sir, thank you very much.
Excellency, Madam Monica Chakwela, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor, Dr. Michael Bisrick Usi, Vice President of the Republic of Malawi, Honorable Madalitsa Kambaua Wilima MP, Minister of Education, all the Cabinet and Deputy Cabinet Ministers here present, Dr. Nancy Sangwemi, Ambassador of the Republic of Zimbabwe to Malawi and Dean of the Diplomatic Corps. Your Excellency, Mr. Yoichi Oya, Ambassador of Japan to Malawi, and all the members of the Diplomatic Corps here present. All the government officials here present, Honorable Brenix Kaisi, MP, Chairperson of the Parliamentary Committee for Education, Science and Technology, Dr. Arcangelo Mtipe Yambeni, Principal of Damas College of Education, Dr. Elizabeth Meke, Principal of Narikule College of Education, all the principals of public colleges here present. I understand we have Vice Chancellor of the University of Malawi. Most welcome. All the academic and non-academic staff of the public colleges here present, Paramount Chief Kawinga and Kaduya, all the leaders and partners and representatives of the Tonse Alliance here present, Councillor Buster Chira, Chairperson of Zomba District Council, and all the councillors here present. Honorable Grace Kwelepeta, Member of Parliament for Zomba Malosa constituency, and all the members of Parliament here present. Senior Chief Malemia, and all the traditional leaders here present. The Reverend MacDonald Kadawati, Moderator Emeritus of the CCAP Blantyre Synod, and the officiating clergy, and all the religious leaders here present. All the representatives of students of Domasi and Nalikule colleges here present. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Amai Diabambo, Boma la Zomba, si Boma Wamba. Boma la Zomba redali capital city ya dziko lino. Ndipo boma loyendetsa dziko lonse lidali kuno. Sukulu yotchuka pa nkhani za ukachenjede ili mdziko muno ili konkuno. Chilengedwe chokongola mokopa alendo amaiko osiyanasiyana chili konkuno. Mmodzi wa mapresidenti 6 amene Malawi kapena nene kuti amene Mulungu adaonetsera chisomo choyendetsa dziko lino kwawo konkuno. Ulimi osiyanasiyana omwe umabweretsa chuma mdziko muno umachitikira kuno. Ndiye boma la Zomba si boma loti tizilipwegetsa. Anthu akuzomba safuna zinthu zachabechabe, sasekerera zinthu zayaviyavi, savomera ntchito yogwira mwamgwaza. Ndiye chaka chathachi ndawauza anthu aunduna wa zamaphunziro kuti ineyotu singabwere kuno kuzomba kudzakhazikitsa sukulu ya aphunzitsi pamene chipatala cha Domasi sichinafike pomalizika. Ndiye ndawauza kuti abadikira. Ndiye ntandiya ripoti lakuti chipatalacho chafika poti akhozuyamba outpatient department mwezi uno kutumikira anthu akuno kuzomba.
mpamene nakonza ulendo obwera kuno kuti ndzayendere zitukuko zonsezo. Ndiye ndili okondwa kuti nsanafike kuno nnali ni mwayi oyendera zitukuko zomwe boma lathu lakhala kumanga kuno, ndipo ino amene mugwira ntchito imeneyi nkuthokozeni. Ndikuthokoza inu ku Ministry of Local Government chifukwa cha ntchito yomwe ndaona ku msika wa Zomba. Ndikuthokozeni inu Ministry of Health kuzomba kwa lusina ngopita ku msika napita so ku stadium kuja. Ministry of Health chifukwa cha zimene ndaona pa Domas Hospital. Ministry of Works and Ministry of Sports combined chifukwa cha ntchito ya Zomba Stadium. Na unena zoona ntchito za chitukuko mdziko muno ndiye zikugwirika. Ntchito za chitukuko mdziko muno zikutheka. Zikutheka mosayang'ana chigawo komanso mosayang'ana zipani. Izi nzimene zili mu constitution yathu ya dziko lino kuti mmalawi aliyense ali ndi ufulu opatsidwa chitukuko. Ndiye zomata izitukuko zizipita chigawo chimodzi zimenezo nzakale tinathetsa zimenezi. Chifukwa Malawi mdziko latonse kuyika zitukuko chigawo chimodzi kumakhalanso kuphwanya malamulo. Chifukwa malamulo a dziko lathu amaletsa zoterezi. Kuyika zitukuko chigawo chimodzi kumakhala utsogolerinso opanda masomphenya chifukwa palibe chigawo chomwe chonsefe sitifikako. Ndiye sikuti ine nkakana kubweretsa zitukuko kuno kumwera ndiye kuti ineyo sizindipweteka, zindipwetekabe chifukwa tonsefe tili ndi abale athu mzigawo zonse za Malawi. Ndiye zimenezo ife tinathetsa mcholinga choti kulikonse mungapite mdziko muno mukazipeze zitukuko zosiyanasiyana ndiye mukazipezadi. Zikutheka panopo. Ndiye nakondwa kuti ulendo woyendera zitukuko zomwe tikukhazikitsa kuno ku Zomba wadzafikira pano pa Domas College of Education komanso mophatikizana ndi Nalikule College of Education, sukulu yapamwamba ya ziphunzitsi. Khala ngati ndi sukulu yapamwamba kukhala ngati mophatikiza kuli ma university ophatikiza iyonso nkhani ina tidzayilondole pambuyo. So sukulu ziwiri zimenezi zamangidwa ni thandizo lochokera ku boma la Japan kudzera ku bungwe la Japanese International Cooperation Agency JICA. Mmene mukuonera mamangidwe ya sukuluzi zikukhala ngati aku Japani chifukwa anthu amenewa adawuzidwa kuti ku Zomba
sikumangidwa zinthu zachabechabe. Ndiyero apa pagemu ayiponyera kwakuya. Chifukwa ukaona mahostelo aja, kaya ukaona library, ukaona malabu aja, maholo ophunziramo, maofesi, makalasi, kliniki, nyumba za anthu ogwira ntchito, panotu pamangidwa zinthu za standard. Pano pamangidwa zinthu za nzeru, osati kumanga ngati mutha nkhondo. Komanso matinene kuti boma la Japan si boma wamba. Wena akadalira lere kuti atipatsa ngongole mwakuti koma boma la Japan wangotithandiza chifukwa singongole yoti tizigwada kupembedzera kuti tatikhululukirani tatichotsera nkoni. Koma a Japani sachita zimenezo. Iwowo ndalama yomwe iwo amapereka yoyika mzitukuko zimenezi adatitsimikizira kalekale kuti singongole koma mphatso. Ndiye olandira mphatso amayenera azithokoza ndi kuyamika. Kuyamika kwake nkuonetsetsa kuti zinthuzi tikuzisamala. Kuyamika kwake nkuonetsetsa kuti inu ophunzitsa ndi inu ophunzira pasukulu yapano ingakhale kunali kule kuja muzigwira ntchito molimbikira. Kuyamika kwake nkuonetsetsa kuti ife aboma tisalole kuti omaliza maphunziro pa sukulu ino azikangokhala pa khomo. Koma tiwapatse ntchito zochita ndi kuonetsetsa kuti inu tikuti kuyamika kwake tionetsetse kuti ife aboma sitikulola kuti omaliza maphunziro pa sukulu ngati ino azingokakhala pa khomo. Koma tiwapatse ntchito zochita osati azikangokhala ku nyumba. Kuyamika kwake kuonetsetsa kuti inu oyendetsa sukulu zimenezi mukutsatira malamulo aku Teachers Council komanso aku National Council for Higher Education. Kuyamika kwake nkuonetsetsa kuti boma la dziko la Japan tilipatse mpata wochuluka kuti ntchito zake zabwino zionekere paliponse mdziko muno. Ndiye mundilole kuti ndiwathokoze aboma la Japan chifukwa kazembe wa dziko la Japan ndi uja amalankhula chichapo mpanoyo. Your Excellency, Yoicho, on behalf of the Malawian people and government, please accept my heartfelt gratitude for the generous grant that your government availed to my government to facilitate the development of this college as well as Narikule College. In funding the construction of colleges of education, you have laid the foundation for the long-term human capital development of Malawians, born and unborn. In funding the construction of colleges of education, you have given us the chance
to equip and empower our people with the requisite skills and knowledge for the achievement of Malawi 2063. So I say to you, Mr. Ambassador, arigato gozaimasu. Amayi ndi ababa, winasa kunamizina. Kukhala bwino ndi mayiko akunja nkothandiza, chifukwa mayiko ogwirizana amathandizana m'njira zosiyanasiyana. Tere ku masabata akubwera awa, President a dziko la Germany akuti mpite, ndipo nkhani imodzi imene tikakambirane kumeneko pano patuti ngokuwuzani kuti kuchipatala nayima kuja ndalama zapezeka kale aku Germany amalizitsa tere ku project dzatsano siyima tsano timalizade. Koma nkhani imodzi yomwe nditapite kukayilondola kumeneko ndi nkhani yowonjezera masitima pa nyanja yathu ya Lake Malawi. Kuti Malawi amene muli muno kuno ku Lakeshore region nkumadalira transport yoyenda pamadzi mupeze sitima zamakono. Chifukwa sizoona kuti mpaka pano tiziyenderabe masitima amene amayenda nthawi yakamuzu. Ndiye mtsogolomo kadzaona vanthu aku Germany akubwera madzamanga sitima ya madzi, musadzadabwe komanso musadzatutumuke. Mudzangodziwa kuti zija ninkanena kapena ankanena Chakwera zija zutheka. Ndiye ngati mukuona kuti zituko zoterezi nzofunika kuti tipitirize, kalembera wa mavoti ayamba mu September. Osadzagwa mphaya pirani mkalembetse. Voti yanu mtsogolo lanu, voti yanu mchituko chanu mdera lanu. Ndipo ine nkutsimikizirani kuti na ntchito yobweretsa zitukuko ngati izi kuno ku Zomba ndi madera wonse mdziko muno sindingasiye ndipo sinisiya, chifukwa chitukuko ndi ntchito yomwe ino mdanituma kuti tizichita. Ambuye akudalitseni nonse, zikomo kwambiri, zikomo kwachinji. Next on the program is a group photograph, Your Excellency. Let me invite this. I've been given this list. If I call your name, please come forward. Let me invite the Vice President of the Republic of Malawi. May you please join His Excellency. Let me also invite the Ambassador of Japan. May you please join His Excellency. We have two Principal Secretaries. May you please join His Excellency. On the podium, we also have two directors. The first director, Director of Higher Education, and Director of Secondary Education. May you please join His Excellency. Minister of Education and your deputy. May you please join His Excellency. The principals of Domasi and Nalikole. May you please join His Excellency quickly. And we also have deans of different universities and colleges present here. There are about 9 of them. May you please join His Excellency for this group photograph. I'm told 9 are seated and we'll have 10 standing. We'll only have 1 group photograph. Let's do that quickly. Ndimaita na kutsogoloko amene muwajoyinde olemekezeka President Madin President.
ntchito zosiyanasiyana za boma zimene agwira boma lino la Zomba.